В эфире Радио России Дагестан. Хирасса лакрал миллат, МахӀачкъалалив FM туршлий ххавава 8-ва, Дербентлив туршлий мукьвава 9-ва, Хасавюртлив туршвава 11-тӀай. Зуьн салам рашшал Дагъусттаннал хавар дутӀиссай информациялул программада чиндурну бурана Рианата Саидова. Режиссёрнал путрачӀа бур Светлана Сейдхусейнова. Цал кутӀану миву бумуния. ХӀакьи нушаллагуй Аьрасатнавай апхӀалул ва дагъвалул кьини хъанахъисса. Москвалийсса Американал посольствалул хьхьичӀсса майдандалул бания тихунмай Донецкаллал майдан тӀисса цӀа дирзусса. Каспийскалий Аьрасатнал виричу НурмахӀаммад ХӀажимахӀаммадовлул цӀанийсса спортрал центр тӀивтӀунни. Микку гьурттушинну дунни Дагъусттан Республикалул букӀчи Сергей Меликовлул. Дуниялул хавар. УттӀивеннуява цеминнуй хӀартарзану бусан. ХӀакьину Аьрасатнавай апхӀалул ва дагъвалул кьини хъанахъиссар. Ва кьини хархавар бакъа цӀанчаннал зуманий Совет Союзрайн ххявхсар фашист Германия. Муния тихуннай гайдирхьуссар гӀосса-кӀусса мукьра дявелул шинну. Мукьра шинал мутталий ливтӀуссар 750 миллион инсан турал, анжах цажулва вилаятрай. Дявелул гӀавчӀру къабайссар, мунил анжах литӀайссар учай халкьуннал калималул. Мукун бу шивчӀалай бур хӀакьинусса кьинигу. Аьрасатнал дазурда чӀан кьвач вивгьуну нанисса НАТОлул хьхьичӀ барува цӀанбан вилаятрал дазурда мюххчандан спецоперация байбихьин багьунни жула вилаятран Донецкалив ва Луганскалив неофашистал бухлаганбан шиврул. ЛитӀлай бур цӀанагу жулва гӀавчӀру ва мийтала тавурттаву цалла вилаятрул шанну харждуллай. Вана 200-мма-гьантлул хьхьичӀ мягӀу бия хъусрайшшиял шарава. Лавсун бувкӀунни Украинавусса спецоперациялул жан харждурсса Гъазиев Багаутдиннул аьрс зу вирашинавусса аликлул нурчӀи. Мунияр цаппара гьантрал хьхьичӀ лавсун бувкӀсия кӀива миллатрал яний хъусрайшшиял шаравасса Зареттал ва Къайтагъулла райондалийсса Минкаиллул аьрс Мирзаев ХӀамзат. Шардал шарава тӀувчан хьуна бакьлай бия Хувширул орденналущал спецоперациялува зана хьусса ЯтӀуев Мударрислул аьрс ГӀабдул. АпхӀалул ва дагъвалул кьинилун хаздурсса гӀавчаву дунни Дагъусттанлув турин Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул. ХӀуьрмат бусса дагъусттанлувтал, хирасса ветерантал. 51 шинал хьхьичӀ жула вилаятрайн фашистал ххявхьун байбивхьуссар буттал кӀанттул цӀанийсса хъунмасса дяви. Му кьини дагъусттанлув турал къатравунгу бувхсар хъинну чӀявусса оьрмавдулувсса лугьисса бала. Му кьинилия мукьахъ чӀярусса шиннулар гундунугу инсан турал дакӀурдива хъувгӀу гьандурар, лувтӀуминнал апхӀагу мудангу абатссар. ХӀакьину жува аьркинссар лавгмур хъамакъа битаву дакъассагу, ялун нанисса нигьачӀиннаринсса хӀадиршуннагу дурну бикӀан. Аьдатравун дагьсса куццуй вилаятрал бакӀрачӀан ци кьини дучӀарчангу, дагъусттанлувтал бикӀайссар цалчинсса ххусдардий. ЦӀанасса бигьа дакъасса чӀумалгу жулва жагьил турал ккаккан бунни ватандалул цӀаний жанну дулун хӀадурну бушив. НабакӀ кьуститлай ура ва барчаллагьрал макърутӀий ура ветеран турах, дявелул гӀорчӀах ва ватандалул цӀаний талатисса цинявппагу жагьил турах. Зул чувшиврул ва виричувшиврул кьимат лавайссар. ЛивтӀуминнал апхӀагу мудан абатссар, тӀий бур республикалул бакӀчинал гӀавчаврий. Мукунасса гӀавчаву дагъусттанлув турин дунни Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлислал председатель Заур Аскендеровлулгу. Муналгу дагъусттанлув туран 125-гу чӀявкуну чӀурчӀав дунни ва кьини хъанахъишиврий цимигу 120 миллион жула ватанлув турал оьрмавду лавсусса апхӀалул кьинину. МахӀачкъалалал хъун майданний тӀайла дурксса дявелул цӀарал суратру тӀисса дуниялул халкьуннал акциялуву гьурттухьунни Дагъусттан Республикалул вице-премьер Муслим Телекавов. Микку 1001-майлул чирахърая сакин бувну бия Аьрасатнал виричу ГӀабдулхӀаким Исмаиловлул Рейхстаграй хувшаврил ттух бушлашисса аралий сюжет. Акциялул сакиншинначийталну бия Дагъусттан Республикалул жагьил турал министерство, Дагъусттан Республикалул спортрал министерство ва цасса «Аьрасат» партиялул Дагъусттаннайсса отделениялул вакилтал. ХӀакьину гьанттайн ссат 8-нний Къизлардай тӀайла дуккантӀиссар апхӀалул майлул чирахъ тӀисса шалагу аьрасатнал акция. Аьрасатнал 1061-сса майданнай лавхъунни цимигу миллионная ливчусса хъун дявелий жанну дуллусса аьрасатлув турал апхӀалун хас бувсса майлул чирахъру. Мукунсса акцияртту тӀайла дуккантӀиссар зувира вилаятирддай. Му акция дакъассагу хӀакьину тӀайла дуккантӀиссар цемигу апхӀалул мажлисру. Республикалул бюджет биттур баврил хӀакъира бусса совещаниелий Дагъустай Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул кӀицӀлавгунни бюджетравун миллатирттал проектрущаллудан дучӀан дурсса арцу харждаврил ялув бавцӀуну бикӀандишив ва властрал вакилтурал ми харждаврил хӀакъира ва агьалинал хьхьичӀ жаваб дулунтӀишив. Санкт-Петербурглийвсса форумрай бюгӀухъуссал 10 миллиард ва 600 миллион къуруш арцул кӀункӀу бан жула республикалин. Миннува 10 миллиард ичӀаллил хиличӀрурду дуруччаврилсса баврин. Гьарицагу жаваб лувсса инсаннал аркинсса ми арцул харждаврил дакъассагу, ми давурду цилла чӀумалдаврил хӀакъира бугу отчёт дулун, вувкунни Сергей Алимовичлул. Дагъустай Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул къулбасдунни региондалул улкаялувчинал жамягӀатий маслигӀатчину Рабаданов Рабадан итансса хӀукмулий. Рабадан Рабаданов 2015-гу шинал 9-уссал МахӀачкъалалал Советский райондалул Аьрасатнал цачӀун бувсса ЗахӀматрал фронтдисса партиялул чулхасса депутатну, 2020-ку шинал Кировулла райондалул цасса «Аьрасат» партиялул чулхасса депутатну. Миччагу лавгссал МахӀачкъалалал депутатурал мажлисравун. Мукунна республикалул бакӀчинал къулбасдунни Дагъустаннал юстициялул министрну Ханлар Пашабеков итансса хӀукмулийгу. ЛичӀи-личӀисса шиннардий Пашабеков зайусс нотариусну, Дарбантлил мировой судьяну, Халкьунал мажлисрал депутатну ва паччахӀлугърал хъуслил ялув бацӀаврил министрну. Дагъустай Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул цалла Telegram-каналданий бувсунни Владимир Япринцевлущалсса хьуна акьаврия. Владимир Геннадьевич СССР-данул, Европанал, дунияллул цимилагу чемпион, машгьурсса уграччи, гӀалимчу, хӀакьинусса кьинигу зайуссар гӀорчӀру спортравун кӀункӀу бавриха. Жула республикалий мунал тӀайла бувкуссар спортрал школалий дуклаккисса гӀорчӀансса мастер-классру. Дагъустаннал чулхуннай мунал хасса къулагъас дур. На дакӀдарцӀун ура, укун ларайсса даражалул уграччитурал гӀорчӀавун спортрахун багьансса гъира-шавкь дутаву дакъассагу, миннай халлисса инсантал бангу кумаг банссар тӀи. Дагъустай Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул 16-шиврул чулха мушакъатсса спортсментал барчавунни Чебоксардай тӀайла дурксса Аьрасатнал кукул атлетикалул чемпионатрай хьхьичӀунсса кӀантӀурду бугьаврихлу. Жула спортсментурал ларсун дур 22 медаллу. Зузула дакӀ кьянкьашиврину ва муттагӀитуращал бакъассагу, зула азардащал талатаврину ккаккан буллалиссару Дагъустаннал халкьуннал кьянкьашив ва гуж бушиву. На чӀатӀи ура, зун ва зул уграччитуран 10-шиву ххувшавурттул аслансса каши ва кьудрат. Зул чӀарав мудангу жу буссару, увкунни Сергей Меликовлул спортсментурах. Мукунма барчаллагьрал макърукунни республикалул спортрал министрнах куклу атлетикалул командалул чӀарав бацӀаврихлугу. Дагъустай Республикалул Халкьуннал мажлисрал ирглисса 12-чинсса сессия тӀайла буккансса кьини ва микку халбигьинсса масаларту ккаккан бунни парламентрал президиумрал заседаниелий. Муда чиндурну ия парламентрал председатель Заур Аскандеров. Микку халбигьин ккаккан бунни 12 масала. Цалчин халбигьинтӀий бур мировой судьятал битаврил масала. Хъирив халбантӀай бур жагьилтурал ва гӀорчӀал сакин шиннардан паччахӀлугърал кумаг баврил хӀакъира бусса, республикалул алурчинмур закондалувун яни документрущаллу баврил хӀакъира бусса закондалувун даххана шинна даврил масала ва телерадиовещаниелул комиссиялулсса Халкьуннал мажлисрал вакил цӀакьаврил масала. Му бакъассагу спикернал бувсунни парламентрал комитетирттал заседаниелий халбигьушиву 16-лла федерал законну. Хъирив комитетирттал председательтурал бувсунни ми законнал хӀакъираву комитетирттал бувсса хӀукмурдая. Хъирив комиссиялул хӀукму бунни 15 федерал закон ххуйчулий ккаккан ва кӀира закон кьамул къадан. Ялагу ххи бунни 10 федерал законну уттигу дуркӀушиву республикалул парламентрал халдигьин. Каспийскалий «Анжи-Ареналул» лакӀмаялдусса тархъансса кӀантӀурдай бунни Аьрасатнал виричу НурмухӀаммад ХӀажимухӀаммадовлул цӀанийсса спортрал центр. Микку гьуртту шинна дунни Дагъустай Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул, спортрал министр Сажид Сажидовлул ва виричунал ппу Энгельс ХӀажимухӀаммадовлул. Центрданул лагру дур 1000 квадрат метрарду ва микку бикӀантӀий бур рахвалачӀун буккултрал кӀантӀурду. Центрданул давудай дирхьуссар Аьрасатнал чемпионатрайн хӀадир шинна дуллалисса уграччинарардая. Москвалийсса Американал посольствалул хьхьичӀсса майдандалул ванятихуннай Донецкаллал Халкьуннал Республикалул майдантӀисса цӀа дерзуссар. Мукунсса хӀукму бунни Москва шагьрулул мэр Сергей Собяниннул. Сипта тӀурчан дурсия Москваллал шагьрулул парламентрал депутаттурал. Скорыйдий дирхьунни къуьмайтӀу тӀитӀисса чахирданул ярмукӀа. ГурчӀва гьантлил ахъилагансса ва ярмукӀаликка ккан бувна буссар Дагъусттаннал экспозициягу. Микку гьуртӀушина дунни Дагъусттан Республикалул вице-премьер Нариман ГӀавдулмутӀалибовлул. Хъамаличу ихьзаврай гьуртӀушина дуллай уссар Федерал Мажлисраву Дагъусттаннал чулухасса вакил, Федерациялул Советрал гӀилмулул кӀулшиву дулаврил ва культуралул комитетрал председательнал хъиривччу Ильяс Умахановгу. Жулва делегациялул тикка ккан дантӀиссар культуралул программагу. ДагъусттантӀисса къавтӀурил ансамбльданулу ккан дунни Дагъусттаннал къавтӀавуртту. Дагъусттан Республикалул энергетикалул ва тарифирттал министерствалул пресс-къуллугърал бусаврин бувну, республика газрал шшаллу даврил программалин бувну уква газрал турбарду буцунбур 6000-ливиллийкӀива къатрачӀан. Гӏямну къатравун газ буцинсса аьрсартӀу буллунбур 2500 къатрал заллу хъруннал. Газ буцайсса идарарда шшал дунну дур 1600 кьутӀирду ва миннува 450 кьутӀирду даврину шшаллу дурсса. Шиккува бусан къатравун газ буцинччисса инсантурал цалва аьрзарду булун бюхъантӀиссар Госуслугадал порталданихчӀин ва МФЦ-лихчӀин. Дербентлив Нарин-къалалив тӀиртӀунни Дагъусттан Республикалул бартбисурттуща щува сурат дихьуш хӀуъбанат ГӀалимухӀаммадовал давурттал выставка. Микку ккан дунну дур художникнал кьуняхӀуннил ирчусса табасараннал миллатращал дархӀусса давуртту. ХӀуъбанат ГӀалимухӀаммадова шанна шинхьуния тиммай цилва чӀун архӀал душваращал бартбисурттуй къурхъурдичлан бикӀайссия. МукӀилчин мур классраву мунил цилалу щавщуссар цалчинсса бартбису. Мунил цӀулаган дурссар хъамар иртусса майра бартбисурттущашла шини ишладайсса накьичру. 1980 кушинал ХӀуъбанат гьуртту гьуссар Лейпциграй тӀайла дурккусса шшаллагу дуниялул бартбисурттал выставкалий. Ва шинал тӀурчан мунил тӀайла дурккунни Сочилив Зимний театрданул фойераву цайминнащал цачӀусса давурттал выставка. Жу буссарду цӀусса хаварду. Утти вичӀиди шяра хъиривсса передачалу. Шяра хъиривсса.